Croeso un hyfforddiant ar gyfer rhieni. Deall sut mae plant yn datblygu galwedigaethau. Ysgrifennwyd yr hyfforddiant hwn gan dîm Therapi Galwedigaethol i blant y Bwrdd Iechyd, Prifysgol Caerdydd ar Fro. Fy enw i yw Sarah, a fi yw'r therapydd galwedigaethol a fydd yn mynd â chi trwy'r hyfforddiant hyn heddiw. Anfonwyd yr hyfforddiant hwn atoch ar-lein i'ch helpu i ddeall sut mae plant yn datblygu galwedigaethau o ddydd i ddydd. Ar y degau byddaf yn gofyn i chi oedi ac ateb rhai cwestiynau. Felly, mwyn i chi gallu ymuno yn yr ymarferion o fewn yr hyfforddiant hwn, bydd angen ysgrifben arnoch a rhywfaint o bapur, par o fenig a losin mewn deunydd lapio neu cardigan gyda botwm. Bwriad yr hyfforddiant hwn yw i roi dealltwriaeth sylfaenol i chi o sut mae plant yn datblygu eu galwedigaethau a sut y gallwch gefnogi'r datblygiad hwnnw. Ni wnaeth yr hyfforddiant ateb pob cwestiwn, ond gobeithio fe wnaeth rhoi man dechrau i chi edrych ar yr hyn y gallwch rhoi cynnig arno. I wneud pethau yn haws, byddaf yn defnyddio'r term plentyn drwy gydol yr hyfforddiant hwn i gyfeirio at phob plentyn a pherson ifanc beth bynnag yr oedran. Cymerwch eich amser i fynd drwy'r hyfforddiant hwn. Cymerwch seibiau neu ail-wylioch pan fydd angen. Nod yr hyfforddiant hwn yw i roi dealltwriaeth i chi o'r hyn sydd fel arfer yn helpu plant i ddatblygu galwedigaethau'n ddigymell. Rhoi'r sgiliau i chi adnabod ble mae eich plentyn yn ddatblygiadol a dechrau gosod nodau i symud ymlaen. Ac yn olaf, i rannu rhai technegau allweddol i'ch helpu i gefnogi datblygiad eich plentyn. Dadansoddi'r hyn y gall eich plentyn ei wneud gan ddefnyddio dadansoddi tasgau, a darparu dull sy'n seiliedig ar gryfderau o'r enw cydwyno yn ôl, sy'n eich helpu i gefnogi eich plentyn i ddysgu sgil newydd, adeiladu ar ei hyder a'i llwyddiant. I'ch helpu i ddeall sut y mae plant yn datblygu galwedigaethau, byddwn nhw'n edrych yn gyntaf ar beth yw therapydd galwedigaethol, ar hyn y ceisiwn ei gyflawni gyda phlant a teuluoedd fel chi, sy'n eich galluogi i feistroli'r galwedigaethau dyddiol sydd ei hangen arnoch i fyw eich bywyd eich ffordd chi eich hun. Yn gyntaf, rydym yn canolbwyntio ar y plentyn. Rydym yn canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig i'r plentyn a'i deulu. Yna, fel y mae'r enw'n awgrymu, rydym yn canolbwyntio ar galwedigaethau. Yn syml, galwedigaethau yw unrhyw beth y mae person yn ei wneud o ddydd i ddydd, fel gwaith, ymarfer corff a bwyta. Rydym yn ceisio galluogi ymgysylltu, cyfranogiad ac annibyniaeth fel math o gontinwwm yr ydych yn datblygu drwyddo. Pan fydd babi'n ifanc, gobeithio y byddent yn cymryd rhan yn hapus pan fydd rhywbeth yn digwydd iddynt, enghraifft, newid cewin. Yna, byddem yn ehangu plentyn i gymryd rhan yn y dasg, ceisio sychu ei pen ôl a golchi ei dwylo, ac yna symud ymlaen i annibyniaeth i gwblhau'r dasg ei hunan, mynd i'r tŷ bach ar ben ei hun, yn dilyn pob rhan o'r dasg ac yn dod yn ôl at y dasg a adawyd ganddynt. Mae'n bwysig cofio bod annibyniaeth gyda galwedigaeth yn dibynnu ar oedran pob plentyn a'i ddatblygiad. Mae'n holl bwysig ein bod yn realistig yn ein disgwyliadau o'r hyn y gall plentyn ei gyflawni a phryd y gallai fod angen help neu dasg wedi i addasu ar blentyn. Mae'r ffactorau hyn i gyd yn ychwanegu at lwyddiant y plentyn mewn perfformiad galwedigaethol. Perfformiad galwedigaethol yw'r rhyngweithiad rhwng y plentyn yn ei amgylchedd i wneud y dasg neu'r alwedigaeth. Mae hwn yn fodel ag addaswyd o waith Mary Law yn 1996. Byddaf yn esbonio'r model hwn i'ch helpu i ddeall pam rydym yn ystyried yr ardaloedd wrth geisio cefnogi perfformiad galwedigaethol y plentyn. O fewn adran y plentyn, rydym yn mynd i gyfeirio at nodweddion datblygiadol cynhenid yr unigolyn
gan ystyried ei golir corfforol a seico-gymdeithasol. Yn syml, sut mae'r corff yn symud ac yn gweithio a sut mae'r plentyn yn ymateb yn emosiynol i lwyddiant. O fewn adran yr amgylchedd, ystyriwn y lleoedd y maent yn byw ynddynt, chwarae a datblygu ynddynt, a'r bobl yn yr amgylchedd hwnnw. Enghraifft, mamau, tadau ac athrawon. Yna, rhannwyd yr adran alwedigaeth yn 2 rhan. Tasgau y mae angen i'r plentyn gwneud, mae rhaid i'r plentyn gwneud, a'r hyn mae nhw eisiau gwneud. Fel therapyddion galwedigaethol, rydym yn defnyddio ein dealltwriaeth o alwedigaethau i gefnogi datblygiad rolau ac arferion ystyrlon. Mae gan bob un ohonom rhywbeth i'w gyfrannu at dasg, y penderfynwr neu'r person sy'n gwneud y dasg, ac yn gynhenid ynom ni gyd yw'r angen am ragofyniad y mae arferion yn ei ddarparu. Mae galluogi cyfleoedd sy'n briodol i oedran a datblygiad yn sicrhau ein bod yn osgoi amddiffadedd galwedigaethol, nad yw plant yn colli allan ar gymryd rhan mewn profiadau o ddydd i ddydd am bod yn sicrhau ffordd gitbois o fyw. Wedi'r cyfan, hoffem oll dreulio ein hamser yn gwneud yr hyn y rydym eisiau ei wneud, ond mae'n bwysig i ni wneud yr hyn y mae angen a rhaid arnom ei wneud. Bod gennym gydbwysydd galwedigaethau a nifer o rolau gwahanol i'w chwarae. Gadewch i ni ystyried y 3 math o alwedigaeth ymhellach a meddwl am sut maent yn edrych i blant. Yn gyntaf, yr hyn y mae angen iddynt ei wneud, gelwir yn aml yn hunan ofal neu weithgareddau bywyd bob dydd. Dyma'r pethau y mae angen i ni ei wneud bob dydd i gadw ein hunain yn iach, fel ymolchi, gwisgo, cysgu a bwyta. Nesaf yw'r hyn y mae rhaid iddynt ei wneud, o'r enw gynhyrchiant neu gwaith. Gall hyn fod yn chwarae strwythuredig i blant ifanc, meithrinfa neu gwaith ysgol. Ac yn olaf, beth maent eisiau ei wneud? Pethau hwyliog yr ydym yn cael ein cymell i'w gwneud ac nad oes ganddynt gynnyrch terfynol yn aml. Neu gall y pwynt gorffen amrywio bob tro byddwn nhw'n ei wneud, pethau fel gemau, reidio beic, gwrando ar gerddoriaeth neu chwarae chwaraeon. Cofiwch y gallem fod yn cefnogi ymgysylltu, cyfranogiad neu annibyniaeth yn alwedigaethau tra'n ystyried oedran a gallu eich plentyn. Enghraifft, gyda chwaraeon, efallai mai chi yw'r gwylwyr sy'n hapus i ymgysylltu drwy gefnogi'r tîm a gallwch reoli'r sŵn ar bobl o'ch cwmpas. Neu ceidwad y sgôr sy'n cymryd rhan yn y gwaith cyffredinol o redig y gêm. Neu'r streiciwr sy'n sgorio'r gols. Mae gan bob person rôl allweddol o chwarae yn y gêm, ei fod i gyd yn cyfrannu mewn ffyrdd gwahanol. Gall rôl plentyn mewn galwedigaeth amrywio. Mae'n dibynnu a yw'n rhywbeth y mae'n hoffi ei wneud ac a yw'n teimlo'n fedrus ei wneud. Mae'n bwysig deall lefel eich rôl o fewn galwedigaeth gan ei gall pob lefel gael gyffraniad dilys. Gall plentyn ddechrau trwy fod yn hapus wrth i chi ei gwisgo a bod yn cael cyfle i gymryd drosodd ar dasg a'i bod yn profi llwyddiant i ennill cymhelliant i barhau i geisio a dechrau symud yn ddigymell drwy'r continwwm tuag at annibyniaeth. Mae llwyddiant plentyn yn benderfynol ar ei gyfle i gyflawni'r tasgau, ar ei lefel drwy gael y challenge just right. Felly, ni allwn ddisgwyl annibyniaeth heb gefnogi plentyn i fynd drwy gyfnod o amser pan y rôl fydd yw i gyfrannu a chymryd rhan. Gall rhai plant symud drwy'r camau yn y continwwm hwn yn gyflym. I eraill, efallai mae ymgysylltu neu cyfranogi yn ei cyflawniad eithaf. Bydd hyn yn unigrwy i bob plentyn.
Mae tyfu a datblygu fel plentyn yn broses. Mae angen sgiliau sicr a galluoedd i cefnogi hyn a symud i'r cam nesaf. Rydyn ni'n defnyddio gweledol o D i gefnogi'r syniad yma. Pam yn adeiladu tŷ, dydych chi ddim yn dechrau adeiladu o'r top. Mae tŷ yn cael ei adeiladu o'r gwaelod lan. Brics ar brics a llawr ar llawr. Mae'r tŷ hwn yn rhoi syniad i chi o'r math o sgiliau sydd angen yn gyntaf cyn gallen wneud pethau mwy cymhleth neu fedrus. Mae'r galwedigaethau rydym yn edrych ar yn ymddangos i fyny yma yn y to a'r simnau. Fodd bynnag, mwyn datblygu rhain yn gyntaf, mae angen i ni, fel enghraifft, cael rheolaeth sylw da, cydbwysedd, osgo ac ymyrraeth ddwyochrog, sef y gallu i ddefnyddio dwy ochr o'n cyrff gyda'n gilydd. Mae angen i'ch plentyn allu talu sylw, felly y maent yn barod i ymuno yn y gweithgaredd chwarae neu dilyn yr hyn rydych chi'n ei helpu i wneud. Mae angen i'ch plentyn allu talu sylw, felly y maent yn barod i ymuno yn y gweithgaredd chwarae neu dilyn yr hyn rydych chi'n ei helpu i wneud. Y fwyaf o amser maen nhw'n ei dreulio yn chwarae, neu fel rydyn ni'n hoffi dweud, ymarfer y dasg. Y mwyaf tebygol y byddent o ddatblygu eu sgiliau echdygol crynswch fel cicio pêl-droed, sgiliau echdygol ddirwy fel clymu gareau esgidiau, ac sgiliau echdygol gweledol fel darllen llyfr. Yn barod ar gyfer galwedigaethau mwy cymhleth nes ymlaen. Yn aml cyfeirir at y galluoedd hyn fel sgiliau paratoi. Gadewch i ni edrych ar rai enghreifftiau o'r sgiliau paratoi. Mae'r gallu i eistedd yn llonydd gyda rheolaeth ystymiol swyddogaethol yn caniatáu i blentyn ymarfer codi a dal gwrthrychau bach yn ei llaw. Mae hyn wedyn yn caniatáu iddynt gymryd rhan mewn gêm syml. Mae dysgu talu sylw yn caniatáu i blentyn dreulio mwy a mwy o amser yn ymarfer pethau fel defnyddio'r ddwy law gyda'i gilydd. Mae angen iddynt allu gwneud hyn i wneud zip. Mae edrych pan gaiff ei enw ei alw yn caniatáu i blentyn ymgysylltu ag oedolyn i ddysgu sut i ddal llwy. Yna gall ddechrau bwydo ei hun. Felly, pan fyddwn yn meddwl am ddatblygu tasgau newydd o fewn arwynebydd galwedigaethol, mae angen i ni hefyd feddwl am yr hyn sy'n tanategu i'r dasg honno. Gallwn helpu plant i ddatblygu sgiliau paratoi, drwy eu hannog i gymryd rhan mewn gweithgareddau sy'n cefnogi eu sgiliau echdygol crynswth ac echdygol ddirwy. Sgiliau echdygol crynswth yw symudiadau mawr fel chwarae dal, cyrsiau ymosod, taro balŵn wedi ei hongian o ffram drws, neu ganeuon gydag gweithredoedd. Symudiadau bach yw sgiliau echdygol ddirwy a ddatblygir gan gweithgareddau fel lliwio, chwarae gyda Lego, edafu gleiniau neu bostio teganau. Mae hefyd yn bwysig meddwl am y cyfleoedd sydd gan eich plentyn i ddatblygu ei synhwyrau wrth chwarae. Mae hyn yn arbennig o bwysig ar gyfer cyffwrdd, chwarae yn uben, crefft ac mae adeiladu yn helpu plant i wahaniaethu sut mae gwahanol bethau'n teimlo. Mae hon yn sgil bwysig sy'n tanategu i'ch gallu i, enghraifft, gau botwm a gwybod beth yw'r botwm, a beth yw'r deunydd sy'n ffurfio twll y botwm. Yn ogystal â'r sgil hwn, mae angen i blant hefyd allu teimlo a gwahaniaethu pethau heb ei gweld. Dyma sgil o'r enw stereognosis, yn syml y gallu i wneud pethau heb olwg. Gellir ymarfer stereognosis mewn gemau bagiau teimlo, lle rydych yn cuddio eitemau mewn bag ac yn gofyn i'r plentyn roi ei law i mewn i adnabod gwrthrychau drwy gyffwrdd yn unig. Yn yr un modd, bydd chwilio am deganau ar waelod bath swigod yn helpu eich plentyn i gael dealltwriaeth o'r gwahanol bethau maen nhw'n deimlo heb edrych.
Gan ein bod bellach wedi edrych ar mathau o alwedigaethau plant a'r hyn sy'n tanategu datblygiad, cymeron eiliad i feddwl am sut yr ydych eisoes yn cefnogi datblygiad galwedigaethau eich plentyn. Sut ydych chi'n ei helpu i ddatblygu ei sgiliau hunan ofal? Meddyliwch hefyd am ba sgiliau paratoi rydych chi'n ei cefnogi a'i hannog. Yn olaf, meddyliwch am yr hyn sy'n gweithio'n dda yn barod i chi a'ch plentyn. Pa dechnegau neu ddilliau ydych chi'n gwybod sy'n gweithio i'ch plentyn? Ysgrifennwch nhw i lawr gan y bydd yn eich helpu nes ymlaen pan fyddwn yn dod i osod nodau ar gyfer eich plentyn. Nawr rydym yn mynd i edrych ar yr hyn y gallwn ei wneud i helpu plant i ddatblygu eu perfformiad galwedigaethol. Rydym yn mynd i ystyried pob maes yn ei dro, yn gyntaf galluoedd eich plentyn, yna'r amgylchedd y mae'n gwneud pethau ynddo, yna'r dasg neu'r alwedigaeth. Rydym eisoes wedi meddwl am y sgiliau paratoi y gallai fod eu hangen ar blentyn i ddatblygu galwedigaethau. Mae angen i chi hefyd feddwl am oedran y plentyn ac yn bwysicaf ei gam datblygu gan y bydd hyn yn eich helpu i ddeall yr hyn y mae angen iddynt ei gyflawni nesaf a nid yr hyn y ddylent fod yn ei wneud yn ei oedran. Meddyliwch am yr hyn rydych chi'n ei hoffi a'i edmygu am eu plentyn a cheisiwch adeiladu ar ei gryfderau i ddatblygu sgiliau newydd. Cadwch eich plentyn yn y canol a byddwch yn ymwybodol o'r hyn sy'n bwysig iddynt. Y bydd hyn yn ei gadw'n frwdfrydig ac yn cydbwyso gyda'r un peth sy'n bwysig iddynt. Meddyliwch ble mae'r plentyn a beth maent eisiau ei wneud. Byddwch yn glir ynglŷn â sut mae lwyddiant realistig yn edrych. Mae deall sut olwg sydd ar lwyddiant yn bwysig o ran sicrhau eich bod yn gwybod pryd i symud i'r cam nesaf. Gadewch i ni edrych ar hyn mewn ffordd arall. Ar ddechrau'r hyfforddiant gyfynwyd i chi gael par o fenig a naill ai losin neu cardigan. Yn gyntaf, heb ymenig ymlaen, agorwch o losin neu ceisio cae'r botwm. Sut oedd o'n teimlo? Oeddech chi'n llwyddiannus? Nesaf, rhowch ymenig ymlaen ac eto agorwch y losin neu ceisio cae'r botwm. Os ydych am gwneud hwn yn anodd, ceisiwch wneud hyn wrth sefyll ar un goes neu gyda'ch llygaid ar gau. Mae'r ymarfer hwn yn ei helpu i feddwl sut y mae'n teimlo ceisio cyflawni tasg os nad oes gennym yr holl sgiliau sydd ei hangen. Yn yr achos hwn, mae eich cyfyrddiant yn cael ei leihau sy'n aml yn gallu golygu ein bod yn ceisio defnyddio mwy o bŵer, a fallai torri'r losin os oedd yn feddwl. Gall y profiad hwn fod yn rhwystredig, gall hyn olygu eich bod yn stopio trio, neu efallai eich bod yn gofyn i rywun arall ei wneud. Mae'n werth adlewyrchu ar hyn pan fyddwch chi'n meddwl am sut y gallwch chi helpu eich plentyn i feddwl sut y gallwch leihau effaith yr anhawster sylfaenol sydd ganddynt. Efallai y byddai'n werth oedi'r fideo ar hyn o bryd i gymryd egoel i feddwl am yr hyn yr ydym wedi gwmpasu hyd yma. Yna, byddwn nhw'n edrych ar sut mae'r ymgylchedd yn effeithio ar sut mae eich plentyn yn datblygu perfformiad galwedigaethol. Nawr, gadewch i ni feddwl am sut mae'r amgylchedd yn helpu neu'n rhwystro datblygiad galwedigaethau eich plentyn. Mae'r amgylchedd yn cynnwys y bobl sy'n helpu ar amgylchedd ffisegol. Meddyliwch am sut rydych chi'n teimlo am helpu'ch plentyn i ddatblygu sgil. Ydych chi wedi blino neu'n llwglyd? Ydych chi'n hyderus y gallwch ddysgu'r dasg newydd? Sut wnaethoch chi ddysgu'r dasg a phwy wnaeth eich helpu? A meddyliwch am sut rydych chi'n cyflawni'r dasg. A yw eich plentyn yn dysgu'r dasg yn yr un modd yn yr ysgol fel enghraifft?
mwyn I blentyn ddod yn annibynnol mewn sgil, mae angen i'r oedolion o'i cwmpas newid rhai o'i disgwyliadau ar hyn y mae'n ei wneud o fewn y dasg, gan roi rheolaeth raddol dros y dasg i'r plentyn. Gallai hyn olygu gwylio eich plentyn yn methu I ddechrau, ond yn rhoi canmoliaeth iddynt am geisio ac anogaeth I ddal ati. Mae'n bwysig gwneud y dasg yn y lle iawn. Enghraifft, os ydych chi'n dysgu plentyn I ddefnyddio'r toiled, rhowch y poti yn yr ystafell ymolchi. Os ydych yn addysgu defnyddio cyllell a pharc, gwnewch yn siŵr eich bod yn eistedd wrth y bwrdd I fwyta prydau bwyd os gallwch. Drwy wella neu addasu amgylchedd, gallwn wneud y gorau o allu plentyn I ddatblygu galwedigaethau. O fewn yr amgylchedd, mae'n rhaid i'ch plentyn wneud rhywbeth. Ystyriwch rai o'r canlynol. Lleihau gwrthdyniadau lle bo'n bosibl. Enghraifft, diffodd y teledu, symleiddio'r amgylchedd drwy dynnu poster I lawr neu dynnu annibendod o fwrdd lle mae'r plentyn yn gwneud gwaith cartref. Gwnewch yn siŵr bod y plentyn yn eistedd yn dda. Ar y sedd maint cywir ar gyfer uchder y bwrdd yw helpu I deimlo'n sefydlog. Gall helpu I roi blwch o dan draed eich plentyn I atal ei draed rhag hongian. Mae hefyd yn aml yn haws eistedd ar y llawr pan fyddwn yn dechrau dysgu sgiliau fel rhoi trowsus neu esgidiau a sanau ymlaen. Cynyddu'r ciwiau amgylcheddol sy'n helpu plant I ddod o hyd a storio eitemau fel dillad. Rhowch bethau yn yr un lle bob tro gan fod y ciwiau hyn yn helpu plentyn I ddechrau neu gychwyn tasg. Enghraifft, gall gweld eich brwsh dannedd yn yr ystafell ymolchi helpu i'ch atgoffa I frwsio'ch dannedd. Dewiswch amser priodol y gallwch ganolbwyntio ar gefnogi eich plentyn heb cael ei dorri ar draws. Cofiwch gall dysgu pob sgil newydd gymryd amser. Meddyliwch am y pethau rydych chi'n ei defnyddio I helpu eich hun. Enghraifft, gall edrych mewn drych helpu gyda gwisgo. Nesaf, gadewch I ni edrych ar y galwedigaethau ei hun. Cofiwch, dyma'r pethau y mae rhaid I ni ei gwneud. Mae angen I ni ei wneud ac eisiau ei gwneud. Galwedigaeth yw'r ardal sydd fwyaf hygyrch I ni ei haddasu a'i gwella I helpu I ddysgu tasg newydd. Meddyliwch am yr alwedigaeth neu'r dasg rydych chi'n gofyn i'ch plentyn ymuno. Mae yna lawer o dechnegau ac addasiadau y gellir ei gwneud I dasg I gefnogi llwyddiant. Defnyddio diddordebau plentyn a'r sgiliau sydd ganddynt gymaint a phosibl I wneud gweithgareddau'n ddeniadol. Cofiwch beth sy'n bwysig i'r plentyn a bydd ei lwyddiant yn arwain at ei cymhelliant I ddal ati. Rhowch ddewis I blentyn lle bo hynny'n bosibl, gan gyfyngu ar y nifer o ddewisiadau I ddechrau, nes bod eich plentyn am ddeall sut I wneud dewisiadau. Gwnewch yn siŵr bod dechrau a gorffen y dasg yn glir, yn enwedig os yw'n rhywbeth nad yw'r plentyn eisiau ei wneud. I eraill, efallai hoffech chi feddwl am system wobrwyo I ysgogi'ch plentyn wrth wneud pethau y byddai'n well ganddyn nhw efallai ei ysgoi. Gweithio'n raddol I leihau lefel y gefnogaeth rydych chi'n ei darparu wrth i'r plentyn fynd yn ei flaen, byddwn yn edrych ar hyn nes ymlaen. Rhannu'r dasg yn gamau hydryn I gefnogi llwyddiant, byddwn hefyd yn edrych ar y broses hon o ddadansoddi tasgau nes ymlaen. Mae 3 cham pwysig I feddwl amdanynt wrth ddysgu galwedigaeth newydd. Paratowch ar gyfer y dasg a gwnewch yn siŵr bod gennych bopeth sydd ei angen arnoch. Gwnewch y dasg ac yn olaf, gwnewch yn siŵr eich bod yn cydnabod ac yn gwobrwyo llwyddiant ac yn meddwl sut y gallech wneud pethau'n haws y tro nesaf. Cofiwch fod dysgu yn cymryd ymarfer ac amser. Bydd ymarfer ychydig ac yn aml yn helpu i'ch cadw'n frwdfrydig. Nesaf,
byddwn yn edrych ar y camau datblygiadol y mae plant yn mynd drwyddynt wrth ddysgu gwisgo, bwydo a defnyddio'r toiled. Arhoswch wrth bob tabl ac ystyriwch ar ba gam y mae eich plentyn. Gwnewch nodyn ohono a meddyliwch pa gam fyddai nesaf. Yn gyntaf, gadewch i ni edrych ar wisgo. Gallwch weld wrth i amser fynd ymlaen mae'r tasgau'n dod yn fwy cymhleth. Meddyliwch am y tŷ ar y ddechrau'r hyfforddiant. Mae'r tasgau mwy cymhleth ar to y tŷ ac mae angen mwy o sgiliau paratoi ar y plentyn i gyflawni'r rhain yn annibynnol. Cofiwch ysgrifennu ar pa gam rydych chi'n meddwl yw eich plentyn a beth sydd nesaf. Nesaf, gadewch i ni edrych ar camau o fwydo. Unwaith eto, wrth i'r plentyn ennill annibyniaeth, mae'r sgiliau sy'n taniategu'r tasg yn mynd yn fwy cymhleth. Cofiwch ysgrifennu ar ba gam rydych chi'n meddwl yw eich plentyn a beth sydd nesaf. Ac yn olaf, gadewch i ni edrych ar y camau i ddefnyddio'r toiled. Ac eto, gweler yr un dyluniad o cymlethdod yn y toiled. Cofiwch ysgrifennu ar ba gam rydych chi'n meddwl yw eich plentyn a beth sydd nesaf. Defnyddio'r toiled yn aml yw'r dasg y mae rhieni'n poeni amdani y fwyaf. Mae llawer o weithwyr proffesiynol a all eich helpu i feddwl am hyfforddiant toiled. Maent yn dechrau gyda'ch ymwelydd iechyd. Mae llawer o adnoddau ar gael hefyd a all i helpu i ddatblygu'r sgil hwn a gallwch gweld yma gwefan Eric sef elusen y colidyn a'r bledren i blant, sydd â llawer o awgrymiadau i chi. Felly, sut allwch chi ddod â'r holl wybodaeth hon at ei gilydd i gefnogi eich plentyn i ddysgu sgiliau galwedigaethol? Rydym yn nawr yn mynd i ystyried gosod nodau. Ni fydd yr holl ardaloedd yr ydych newydd edrych arnynt yn broblem i'ch plentyn. Edrychwch yn ôl ar eich nodiadau am un o'r galwedigaethau rydych wedi meddwl amdanynt ar gyfer eich plentyn. Byddwch wedi ysgrifennu ar ba gam y mae eich plentyn a'r cam nesaf i'w feistroli. Enghraifft, os yw eich plentyn yng ngham 4 ar tabl gwisgo, rydym am osod nod i weithio tuag at gam 5, gan ei dysgu efallai i godi ei trousers yn annibynnol. Nawr rydym ni wedi penderfynu beth rydym ni am ei gyflawni, gadewch i ni edrych ar sut y gallent ni wneud hynny. Mae'n bwysig rhannu'r hyn rydych chi am ei gyflawni yn gamau bach y gellir ei rheoli. Felly gadewch i ni edrych ar y sut rydym ni'n gwneud hyn drwy ddefnyddio dadansoddiad tasg. Mwyn ei gwneud hi'n haws addasu tasg, mae angen i ni ei rhannu'n rhannau bach y gellir ei rheoli. Gelwir hyn yn dadansoddiad tasg. Enghraifft, mae brwsio dannedd yn cynnwys, dod o hyd i frwsh dannedd, pasdannedd a chwpan, tynnu'r ceuad o'r pasdannedd, rhoi pasdannedd ar y brwsh, ail osod y ceuad, brwsio dannedd uchaf, brwsio dannedd gwaelod, rinsoch ceg, gwirio a brwsio eto, rhoi'r brwsh dannedd, pasdannedd a'r cwpan i ffwrdd a sychu eich wyneb. Rwy'n siŵr y gallwch chi newid rhai o'r camau hyn neu ychwanegu mwy o gamau at lanhau dannedd, maent yn dibynnu ar sut rydych chi'n dilyn y broses. Nawr, oedwch y fideo a rhowch cynnig i dorri lawr tasg eich hun. Ysgrifennwch restr o'r camau o roi hosan ymlaen. Gwnewch hyn cyn i chi edrych ar weddill y cyflwyniad. Dyma doriad awgrymedig. Dewch o hyd i'ch sanau.
Agorwch yr hosan cyntaf. Rhowch hosan dros flaenau'r droed dde. Tynnwch hosan i fyny dros sawdl. Tynnwch hosan i fyny dros pigwrn. A ailadrodd y broses ar gyfer eich troed chwith. A gawswch fwy neu lai o gamau. Unwaith y bydd gennym ddealltwriaeth o gamau tasg, gallwn ddechrau ei dysgu un ar y tro. Gall hyn gymryd ymarfer. Fel oedolion, rydym wedi meistroli tasgau i raddau helaeth ac felly nid oes rhaid i ni feddwl am sut maen nhw'n cael eu perfformio. Felly, mae'n werth gwirio gyda rhywun arall eich bod wedi rhestru'r holl gamau. Efallai y bydd yn ddefnyddiol i chi feddwl am bethau eraill rydych chi'n ei gwneud, fel gwneud paned o de neu olchi llestri, a dadansoddi'r tasgau hyn yn yr un ffordd. Felly gallwch ddod i arfer a meddwl gam wrth gam. Mae sawl techneg addysgu y byddwn yn edrych arnynt a fydd yn eich helpu chi a phrofiad eich plentyn o ddysgu tasg newydd. Cofiwch bod plant yn dysgu orau wrth gael hwyl ac wrth fod yn lwyddiannus. Y challenge just right yw'r cysyniad o ddewis tasg sy'n heriol i'r plentyn ond sy'n dal i fod yn gyrraeddadwy. Gallai hyn fod y gwahaniaeth rhwng dysgu'ch plentyn i wisgo ei hanner isaf neu'r camau llai i roi ei esgidiau a'i sanau ymlaen, neu ffocws llai fyth a rhoi un hosan ymlaen yn unig. Mae dewis y challenge just right yn cefnogi'r plentyn i ddyfal barhau a dod yn llwyddiannus. Mae cymorth llaw dros law yn defnyddio'ch dwylo i ddarparu cymorth corfforol i symud drwy gamau y dasg. Mae hyn yn ddefnyddiol pan fydd plentyn yn cael trafferth copïo eich gweithredoedd. Mae'n rhoi'r teimlad corfforol iddynt o sut mae'r dasg yn deimlo ac yn ein helpu i gael cof symud am y dasg. Mae hon yn dechneg wych wrth ddechrau dysgu eich plentyn i torri gyda chyllell, tra'n ddal ffyrc o hyd, neu i frysio ei ddanedd gyda digon o bwysau ac ym mhob rhan o'r geg. Cael sylw eich plentyn i'r dasg yn gyntaf, yna darparu'r help llaw dros law fel y gall gymryd rhan a symud i fod yn annibynnol gydag ymarfer. Nesaf, gadewch i ni feddwl am or-ddysgu fel y broses o ymarfer tasg yn rheolaidd ac yn ailadrodd i helpu'r plentyn i ddysgu. Cofiwch bod ymarfer yn gwneud yn berffaith. Nawr, gadewch i ni feddwl am sgiliau splinter. Mae'r rhain yn dasgau y mae plentyn yn ei dysgu y tu allan i'r camau nodweddiadol. Yr edrychon arnynt yn y sleidiau cynharach. Fel arfer, caiff sgiliau splinter eu cymell pan fydd angen i blentyn gymryd rhan mewn amgylchedd neu alwedigaeth benodol. Enghraifft, gall plentyn ddysgu clymu lasys esgidiau i ymuno ar tîm pêl-droed, ond heb allu'n gwisgo'n llawn yn annibynnol eto. Mae'r cymhelliant i ymuno â thîm yn golygu bod y sgil yn cael ei hymarfer a'i ddysgu. Weithiau gallwn benderfynu a ddysgu sgiliau splinter fel y gall plant ymdopi mewn amgylchedd penodol. Enghraifft, byddai dysgu eich plentyn i gael clip ar ei trowsus cyn iddo feistroli botymau yn llawn yn golygu y gallynt fynd i'r toiled yn yr ysgol heb gymorth. Nesaf, gadewch i ni feddwl am arddulliau dysgu eich plentyn. Dyma'r gwahanol ffyrdd sydd well gennym ni i gyd ddysgu. Bydd yn eich helpu i ddefnyddio cryfderau eich plentyn a'i helpu i ddod yn fwy llwyddiannus. Mae rhai ohonom yn dysgu orau drwy gopïo, eraill drwy rando a dilyn cyfarwyddiadau, ac rhai ohonom yn dysgu orau gan ddefnyddio prawf a chamgymeriad a chyfrifo wrth i ni fynd ymlaen. Enghraifft, os yw eich plentyn yn mwynhau gwrando a hefyd yn hoffi cerddoriaeth, ceisiwch ddysgu brysio dannedd gan ddefnyddio can brysio dannedd. Wrth gefnogi datblygiad galwedigaethol, mae hefyd yn hanfodol deall sut y gallwch annog plentyn i barhau ar dasg ei hun a pha mor bwysig yw lleihau neu bylu eich cefnogaeth dros amser. Rydyn ni'n mynd i edrych ar 3 math allweddol o brydlon. Pan fyddwch chi'n helpu eich plentyn yn gorfforol, yr help llaw wrth law y gwnaethon ni siarad amdano yn gynharach,
Mae hyn yn adeiladu cof symud ar gyfer y dasg. Sut rydych chi'n dangos i'ch plentyn sut i gyflawni'r dasg? Weithiau rydyn ni'n galw hyn yn fodelu'r dasg. Ac yn olaf, yr hyn rydych chi'n ei ddweud wrth eich plentyn am gamau'r dasg, yr iaith a'r labelu rydych chi'n ei ddefnyddio pan fyddwch chi'n rhoi'r cyfarwyddiadau ar gyfer y dasg i'ch plentyn. Mae iaith gyson yn bwysig oherwydd gall fod yn ddryslyd os bydd un person yn gofyn i mi gael cwpan am ddiod a'r llall yn gofyn am beaker os yw'r ddau berson yn cyfeirio at yr un eitem. Ceisiwch fod yn gyson gan fod hyn yn lleihau'r siawns o gamgymeriad ac yn cefnogi llwyddiant. Mae pylu annog yn golygu lleihau faint o help yn raddol. Er enghraifft, pan fydd eich plentyn yn dysgu defnyddio cyllyll a ffyrc yn gyntaf, efallai y byddwch chi'n dechrau trwy roi help llaw wrth law trwy gydol y broses. Gall hyn symud i roi'r cyllyll a ffyrc yn gorfforol yn dwylo eich plentyn, i yna bwyta gyda'ch gilydd fel y gall eich plentyn gopio sut rydych chi'n defnyddio'ch cyllyll a ffyrc. Bydd y math o annog ar rhowch eich plentyn yn wahanol yn dibynnu ar y dasg. I gefnogi ei hannibyniaeth, dylech leihau'n raddol yr help rydych chi'n ei ddarparu. Yma, gallwch weld y camau pwysig y chefnogaeth. Efallai na fydd angen i chi ddefnyddio pob cam ac efallai y bydd yn rhaid i chi aros ar un cam am peth amser. Mewn rhai achosion, fel y sonies am yn gynharach, efallai nid annibyniaeth yw'r nod, yn dibynnu ar oedran a gallu eich plentyn ar hyn o bryd. Efallai mae siarad eich plentyn drwy'r tasg i'w wneud yn fwy cyfarwydd fydd eich nod realistig ar hyn o bryd. Ffordd arall o helpu eich plentyn yw defnyddio cefnogaeth weledol. Rydym eisoes wedi meddwl sut mae'r amgylchedd yn darparu ciwiau i ni ddechrau'r tasg. Er enghraifft, mae'r brwsh dannedd yn yr un lle yn yr ystafell molchi yn ein hatgoffa i frysio ein dannedd. Gellir ehangu hyn i ddefnyddio cefnogaeth weledol gan ei bod yn gyffredin i ddysgu trwy edrych ar lun. Stopiwch a meddyliwch am funud. Pan gewch chi declyn newydd, a ydych chi'n darllen yr holl gyfarwyddiadau neu'n edrych ar y lluniau i ddeall sut i'w defnyddio. Pan fyddwch chi'n archebu gwyliau, rydyn ni i gyd yn tueddu edrych ar y lluniau cyn i ni adolygu unrhyw un o fanylion ysgrifenedig y gwyliau. Mae sawl wahanol ffyrdd o gefnogaeth weledol ar gael, ac os oes gan eich plentyn therapydd lleferydd ac iaith yn gweithio gydag nhw, bydd y therapydd yma yn gallu cynghori ynglŷn â hyn hefyd. Gallwch geisio amserlun o'i diwrnod fel ei bod yn gwybod beth sy'n dod a beth fyddant yn cymryd rhan ynddo. Dadansoddiad o dasg fel trefn gwisgo gan ddefnyddio symbolau neu luniau. Gallwch chi wneud un eich hun lle mae'r plentyn yn ticio pethau wrth iddynt fynd neu yn tynnu'r symbolau a'i rhoi mewn blwch gorffenedig. Gall y syniad nawr a nesaf helpu plentyn i ddeall trefn y tasgau a dangos bod tasgau'n dechrau ac yn gorffen. Er enghraifft, nawr gallwch chi chwarae gyda'ch ceir, nesaf rydych chi'n mynd i wisgo. Defnyddiwch amseryddion tywod neu amseryddion digidol i ddangos treigl amser yn glir ac annog ymgysylltiad a thasgau llai ysgogol. Gallwn ddod ar holl ddulliau addysgu hyn at ei gilydd i'n helpu i ddysgu tasgau galwedigaethol trwy ddefnyddio techneg cydwyno yn ôl. Yn syml, dull o ddysgu'r cam olaf yn gyntaf yw cydwyno yn ôl. Os awn yn ôl at y camau o roi hosan ymlaen, rydych chi'n darparu'r lefel uchaf o gefnogaeth ac anogaeth i'ch plentyn trwy'r cyfan ond y cam olaf, lle byddwch chi'n lleihau neu'n pylu'ch anogaeth yn gyntaf i helpu'ch plentyn i feistroli'r cam hwn. Felly, rydych chi'n helpu'ch plentyn i gyfeirio'r hosan a chael dros flaenau ei draed ac mae nhw'n tynnu'r hosan dros ei sawdl. Mae defnyddio cydwyno yn ôl yn eich helpu chi a'ch plentyn i rannu'r llwyddiant pan fydd y dasg wedi ei chyflawni. Rydych chi'n parhau fel hyn gan leihau'ch anogaeth yn raddol wrth iddyn nhw feistroli'r camau a symud i'r un o'r blaen. Felly, yn raddol, rydych chi'n symud i gyfeirio'r hosan ac mae'ch plentyn yn ei rhoi ymlaen.
ac ar ôl hyn, gan basio'r hosan i'ch plentyn, maent yn gwblhau'r dasg ar ei phen ei hun. Bydd llwyddiant y plentyn yn y dasg yn ei hannog i ddyfalbarhau yn ei ymarfer. Peidiwch ag anghofio, rhaid i chi fod wedi paratoi'r amgylchedd cyn cyflawni'r dasg a myfyrio ar lwyddiant eich plentyn gan newid y broses wrth i chi fynd ymlaen. I grynhoi, meddyliwch am yr hyn y rydych chi am ganolbwyntio ar yn gyntaf. Peidiwch â cheisio newid popeth ar unwaith. Ceisiwch ymgorffori diddordebau eich plentyn lle y gallwch, gan y bydd hyn yn helpu i'w ysgogi. Helpwch eich plentyn i ddatblygu'r sgiliau paratoi sydd ei hangen arnynt sy'n tana teg i'r dasg. Paratowch i'r amgylchedd, anelwch at ymarfer tasgau ychydig ac yn aml. Cofiwch, gall dysgu gweithgareddau newydd gymryd amser. A cofiwch eich bod yn chwilio am gynnydd tuag at eich nod, nid perffeithrwydd. Diolch am wrando. Gobeithio'n fod y fideo hyfforddi hwn wedi bod o gymorth ac y byddwn yn gwerthfawrogi unrhyw adborth. Os oes gennych unrhyw sylwadau neu gwestiynau am y fideo hon, cysylltwch â ni ar 02921 836 910.